My są elfy z Górnego Śląska. Jo, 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 to zaś jo, ho, ho, ho. Niklaus, profesor niezafes habilitowany, witam was pięknie. Dziążki, synki, witam was zaś w serię Śląskie słowa na dziś. Po jakiemu łaża w kapucy i godom hobby raper? Nie wiem, nie pytajcie. Ciąg tak wprowadzi to coś inszego. Mieli zaś my są w kuchni już mnie rozboli, ale dzisiaj się coś uważymy. Są takie opinie, co hop w kuchnie to nie poradzi nowy cznitki chleba prosto ukroniać, no ale zobaczycie, że tak wcale nie mo. Jak wyjeżdża do Kilszanka, to za wiele tam nie mo. Mam jakaś kyza, mam jakieś woszty. No ale słuchajcie, jako co mamy majówka, wczoraj żech był na grillu i że się tam robił takie fajne mięso, które mi się tego mięsa ostało, to się te mięso zrobia i się pogodomy. Brat ruła, rozstojmili, mamy. Patelka, mamy. Na patelce fet, łogień, czymś chciało spolić. Sztrachecle, feuerzeug. Spolacie. Ja to sam mam zdupione, muszę to robić po tymu. Dobre. Pozdrawiam pięknie całą moderację z Joe Monstera, a wszystkich ludków, co tam kukają na ta zajta. Ja tam często bywam. Fajnie się raduje z tego fest. Bierzemy takie kąski, dawamy, jak to wonio. Teraz czekamy ino jak to się fajnie nachajcuje, wszystko ja się umyja ręce. Rozumiem, a co to w ogóle są tełone, bo to się tak sam na Śląsku go do tełone, do tych łonych, złonacone, tełone, ten łon, tak się czasem go do, co tak stoisz jak ten łon, z którego się wziął. Mama, ściep mi tełone. A muti się go pytał, ale które łone? No mama, weź te łone, no. A kaj te łone są? No tam w te łony, a nie ma w te łony. A w te drugie łony, w te drugie to są. Rozstojmili, tak się żyje na Wielkim Śląsku. Teraz będą żonglował nożami. Dajcie pozór? Jeszcze zetnie ogób. Papierowe handtuchy. Rozstojmili, co by człowiek zrobił, jakby nie papierowe handtuchy. Normalnie urozmaiciły one już nie jedno życie seksualne. Nie chcę sam robić żadnej kryptoreklamy, no ale widzieliście kiedyś taką przyprawę UMA? To są radiski. Radiski fajnie smakują mi, no potem z gęby, wiecie. Zresztą mieli uwierzycie albo nie, ale kojfa mi kamera. Teraz wyda godę do mobilniuka. A jutro dopiero widzę, że ją zrób po pysku. Ja mam normalnie dwie brody zarobię dam ją. Takie tam przy ważyniu. Ja się lubię czasem kofeju przy robocie. To są bigle, rozstojmili, bigle, a to jest Aschenbecher. Sam mamy Ausguss, to jest kokotek, a to są kachle. Jo, to dupca, jakie to będzie dobre? Jo już idę, bo nie będę wam smaka robił.